الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. هذا كريت قرآن الله سبحانه وتعالى ذكر قرباف وواقته ترين ميدو علي الوالد من كستكرا وحكيكيمي الله سبحانه وتعالى رسول عيسى عليه السلام ممافو مريم فانا بهيغوتو الله سبحانه وتعالى كريت قرآن مريم فانو واهك سورة آل عمران ادي خاص غوتگا එකමනාගේ නම්ෆුළු නන්දීෆවා සූරෙක්කමුගවා මරියම් සූරතුගා එකදාගේ බයන් කො දෙවාෆේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකමනාය වනි ખાસ ගදරේ ખાસ කමෙ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වනි දෙවාෆ මිගතුන් කිරිතු කුර්ආන අල්ගොන් මෙන් බදාදි කමුගා වීන මොයිස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එත බෑවර එත රසූල් බේකලුනා නබී බේකලුනා අඩි එනුවෙස් සාලිහ් එකේ බේකලුන්ගේ නම්ෆුලුත සීදා ගෙන්නවා ෆායිරුගා අන්හිනුන්ගේ තෙරෙන් හැම එකනි සීදා නම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගෙන්නවා ෆනි මරියම් ගේ කන් එමි එකමනාගේ ખાસකම දලිල් කොද්දේ කමෙන් මිකමකීමි Allah subhanahu wa ta'ala kiritu Qur'an ga ekamanage namful wani zikr qur'an adin fadan Allah subhanahu wa ta'ala wani ekamanaya ta'rif wahi qur'an migatum Allah subhanahu wa ta'ala suratul ma'idah ga wahi qur'an fe mal masih ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul maryam ge faanu ge darikalu manaki isa ge faanu ga wahaka ekale faanu noye ekale faanu kuriga iswe dia rasulun fada bekale kam ga menuwi ad manik al masih isa ge faanu ge dagab al masih ad maryam ge faanu ge darikalu ema kuring ekale faanu ge iswe kuring gosfawa rasulun fada rasul bekale kam ga menuwi ekale faanu noye wa ummuhu siddiqa ad ekale faanu ge mamma fulakiyei siddiq माने कि तेदुवरिंगे तेरे गवा बेकमले के एकले फानो मम्मा फलक अजिम फदान अल्लाह सुब्हानहु व तआला सूरत आल इमरान गा एकमना खास करवा फवाह का इख्तियार करवा फवाह का एकदांगे जिक्र करवा फे बिगतो कदांग वही करवा फनी وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين අද මලායිකේ බේකලු විදාල විහිඳුග හදම කොරවාෂ ඒ බේකලු විදාල වියේ ඒ මරියම් ගෙෆානේ හමකෂවරුස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වනි කමනා ඉඛතියාර කොරවාෆේ අදින් ෆදාන් කමනා වනි තෝහිර් කොරවාෆේ මානිකි හියෝ ඉෆෙත්තේ රංගල හියෝ බේකබලේ ගොතුගල වනි ලවාෆේ වස්තෆාකි අලා නිසාኢල් ආලමීන් ආලම් තහගේ තෙරේගවා අංහින්නුගේ මච්ච මානිකි ඒරුග ખાસගතගේ zamanuග खासगतगा मी आलम तहुगे अंगन तहु मच्चा कमना वनी इख्तियार करवाफ एमे मैं नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मिकम इशारा करबवा एकले फान बयान करवाफ इंसान तेरेगवा फिरिहनु के तेरेगा वर गिन मी वये दीनी गोतुना मुहिया गोतुकुमस फुरिहमा फिरिहनु के तेरेगा फिरिहें तेरे का फुरिहमा दीनी को तुमवेस तक़वाविल कम को तुमवेस हियो कमा अंगल कमुनिया कम को तुम बयाली कम को विनमस फुरिहमा फिरिहें वरग गिने एक तेरे का मतवेर रसूलुल्लाह नबी बेकम हिमने एन्नमस अंगिनुगे तेरे का हतरु बेकबले के वनी गोत फुरिहमा वेगेम्मा दे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान को देवाफनी एई फिरौन के अबेकबलु आसियता अजियन फदान इमरान के दरिकबल मरियम मैं आने मरियम के वहाँ के नवाफे अजियन फदान मैं नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान को देवाफे आयशा के फान एमिया एहिं अंगन के मच्चा खास सवगे वनी अरबी की तरह क्या ओले चंगे सरीद किया इच यमानी केहिं मुरिहा कात किती के मच्चा सरीद मोड़वे
ඒ ඉස්කන්දෙවේ ෆදා එහින් අන්හිම් තක්කු මච්චන් ආයිෂා ගෆාන වනි ખાસකන් දෙයිෆ අනිබා රිවායත් ඔබ ආස්වවේ ඛදීජා රදියල්ලාහු අන්හ ඒකතරේ අහිමිනි ෆොේ එහෙම මීගේ තෙරේ මේ අන්හිම් කම්බලුගේ තෙරේගා මා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් වනි ඉම්රාන්ගේ දරිකම්බලු මරියම් ගෆානුගේ වාහක දිකුරු කුරබ්බා මරියම් ගෆානුගේ හාදිසාන් අල්ගොන මින් ජහිදාරෝ එමෙ ෆුර්තම අල්ගොන මෙන්න ෆෙනිගෙන්දනි සූරත් ආල් ඉම්රාන්ගේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දිකුරු කුරබ්බා දිකුරු කුරවුන් එකමන දුනිය ආස්ෆවා ගොයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකමන ලබ්වා ෆවනි ඒරුගමි එම්මෙ හියෝ ආයිලාගේ තෙරේ එකමනාගේ බප්පා ෆුල් ඉම්රාන කියයි කියෝ රංගල සෝලිහ් බේකද අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එහෙනි එහෙම් මතිවරි විගෙන්වා රසූල් බේකදුනා නබී බේකදුනා ඉකුගා ඉම්රාන්ගේ වාහක ගෙන්නවා ෆොයි එහෙම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කරවා ෆනි إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين हम कशवरों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला इख्तियार करे बेविए आदम के फाना व नूहन अद नूह के फाना व आल इब्राहिम इब्राहिम के फानो के आलुन्ना व आल इमरान अद इमरान के आल अलल आलमीन आलम तो के मच्छ हम आलम तो के मच्छ अल्लाह सुब्हानहू व तआला में बे कलो खास करे मैक करे बे खम हेमा मी दानुगा अगुण में इंगना कुरिमी को स्पोनी आदम के फाना नूह के फाना अद इब्राहिम के फानो के आल इब्राहिम के फाना फहुगा रसूलुन्ना नबियों आसपोनी एकले फानो के दरिफस को अजिन फदान इमरान के आलम के वहां का अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिक्र को रवा फिबे एनम इमरान किए नबी बेकल के तेरे वा बेकले गुतुगा इल्म नुहमन ववा एन मोइस अल्लाह सुब्हानहू व तआला इमरान अजिन फदान इमरान के आइला किए मैं खास मतिवरी रंगड़ो हियो आयदा कम गवाती अल्लाह सुब्हानहू व तआला विवनी एहनी नबी बेकलुना की रसूल बेकलुना कुगा जिक्र को रब्बाफ एहमिमा मी आइलाया मरियम के फान आदि निस्बे वडागेम फवनी अल्लाह सुब्हानहू व तआला एकम बयान को देवाफ एहमा मरियम के फान बप्पा फुला की हियो रंगड़ो बेकल अजिन फदान एकमना के मम्मा फुला की वसे हियो रंगड़ो बेकबदी बड़ो इसराइल के तेरे कभी आइला किए मिको तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिक्र करवा फनी मरियम के फाना के एकमना के मम्मा फो इमरान के अमिकबदु ए रक्का वगुतुगा कांतत हिंगा दिए कोई एकना के बयान को देवा फनी इद قالت امراه عمران رب اني نذرت لك ما في بطني محررا वरद दोस्त के फहम दरिकल माने दरिये दिबड़ा गन्नवा कम गुफावेर खबर इमरान के अमिकबदुना दिबड़ा गन्ने एकमना आदासवे इन्नवी कम असरत फेनिगेंदिया एहिंदो ಏರುಗ ಆದ ಒನ್ನಗುತ್ತು ವೆಜ್ಜಿಯಾಮು ದರಿನ್ ಖಾಸ ಕುರವೇನ ಇಮ್ಮೆ ರಂಗಳು ಕಮಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಳುಕಂ ಕುರ್ಮಂ ಖಾಸ ಕುರ್ ಎ ಜಮಾನಗೋ ಕುರಾ ಕಮೆಂ ಏಯಿ ಹುಗುಸ್ ಸಕನಿ ಅಳುಕಂ ಖಾಸ ಕುಫ ಬೆහෙಟ್ಟು ಮಕಿಯೆ ಖಾಸ ಗೊತೆಗ ಬೈತುಲ್ ಮಕ್ದಿಸ್ ಖಿದ್ಮತ್ ಕುರ್ಮಟ್ಟಕ ಹೆಮ್ನ ಸಾಗುಣ ಮೆಂಗೆ ಮಿ ಉಮ್ಮತುಗ එකම වනි මනා කුරි ෆන හුස් එකනි අලුකම මීහා හුස් වේ හුන්න හුරු කෙයින් බොයි මාෂා අද එනුස් කම්කම් කුර්මා ඉස්ලාම් දීනුග අලුන් මෙගේ මි ශරියතුග බාරොලි ෆොයි එනම සේරුග විද්‍ය වරපොඩ බාරොලි ෆවාකමින් ඒ අලුකම හුස් වේ හුරු දුනියවි කන්තතකු දුරහෙදි එහෙම වේ ඉම්රාන්ගේ අමිකඹදු විස්නි ඒ දිබේ දරිකලු එම්මෙ හේව රංගලු කමකම් එම්මෙ හේව රංගලු කමක ખાસ කරුම් මිගොතු මිනිම්මි බයිතුල් මක්දිස් හිදමත් කුර්මට්ටක අලුකම් කුර්මට්ටක ખાસ කරුම් අදි කමනා මි දුආ කරනි ෆතකබල් මින්නි ෆහේ මියාලාගේ කිබා කබූල් කුරබ්වාන් දෙ බිකම් माने मी अला मिलबे दरिकल नकिये इब इलाह खिदमत कुरमट्टका खास पूरा अड़कीन हम एकम कबूल को दे बांधे इन्नका अंत समीउल अलीम हम कशवरुम बस इबर अस्कदांगे इम्हा कमे मुलद्दनी वोडिगेंबा इम्हा कमे असवा वोडिगेंबा अस्कदांग हम अलगुन विष्णवालंगा ए मतिवेरी मुहिम मकसद टका दरिकल खास कुरवम बस
mi dua korabani fataqabbal minni fahe mi ala kiba kan qabul kodde fande emi ha lobet be fo mi wara muhimu kamemi heo kan kurma ekiga heo kan Allah subhanahu wa ta'ala qabul korabba to ekala hadratu galgon men dennebu bangil men bayan korabba foni alukan kurma vuren bes mativeri begemwa muhimu egemwa kameke ei alukan ekala hadratu qabul korabba to dennebu mak embe Ibrahim alayhi salam ekale faanuge darikal Ismail ge faana ekuga gefulu bina koromus bayan korwa fani mikan qabul ko fataqabbal minna alamin kiban kan qabul ko devwan hema algon me wara bodo algon me rode hifani rode hifma eki algon me rode hifani tarawih namaz kurani qur'an kiyawani regan real kan kurani ya eki algon me ekadan hadratu ga dannawan e bajhe algon me kiba kan qabul ko rabbat algon me ekadan ge dua kurani ya eki algon me ge bajhe ekadan hadratu ga dannawan algon me dua ijaba ko devbat ekadan ge pura dua ta ijaba ko rawa raskanan e namoy se ya eki ekadan hadratu ga algon me dannawan e bajhe algon me pura dua ijaba ko rabbat e maryam ge faanuge mamma fulus me dua ko rabani fataqabbal minni e mami muhimmo kamat timanna mihiri gasto ko genne niyeggani genne mihiri e mikan mi ala ge ban qabul ko devbat e mikam algon men inginda ekkam kiyai algon men ge darin algon men mi edarinna magfai ko den jeheni ekudinna magudakka den jeheni arangalu hiyo kankama Allah subhanahu wa ta'ala lawwa fa hiyo rangalu kankama ekudinna magudakka den jen magfai ko den jeheni ifada rangalu hiyo maqsad takin algon men ge unnamwan erum Allah subhanahu wa ta'ala baraka lawwan komme kas algon bisnala فلما وضعتها كلام ما يقولون فلما وضعتها فاي مريم كفانو के मम्मा फुलु आलास्व इन्नमा विहे इरुगा कंतत बेगिंदियो को विस्नालव ही कुरी गोतकन्नु कंतत दिएकी उम्मीद कोग्यं होरी गोतकन्नु मम्मा माने मरियम गिफान के मम्मा फुलु ही कोरे बेबी दीपी वडा गन्नवानी फिर ही कुज्जकम එහෙම මේ ජමානුගා වෙජ්ජියම් අලුකමන් එගොතන් ખાસ කොග්ගෙන් බයිතුල් මක්දිස් හිදුමෙත් කුර්මට්ටකා මේ බෙට්ටනි ෆිරිහෙන් පොදින් හංගීගත එතන මසකෙක්කො එතන හිදුමෙක්කො දීනි ඉල්මු උගෙන් උගන්නාදී නිකංකම් කුරුම එන්නම ස්කන්දත්ත වෙගෙන්දී ඛිලාෆ් විහෙ යරුගමි අංහින් පුච්ච එහෙම දෙන් කිරෙක්තෝ හදානි සුවාදකි එහෙන්නම එකමනා ඒ කඩ එළු වෙවි गोई जंगल हियो कंत दूनु कोरबो एकम कुरियक गेंदेवे तो मसक्के पुल कोरबे ए मुहिमो मसक्के ए मुहिमो ए निये गें हियो रंगल आमदुगा ए दरिफुल देवेत अलगुन मेगे तेरे बाई फहारा वा कमेंगे दरिया को बेनो वानुगा फिहि कुज्जे बेनो मन एकम अंगी कुज्जे को दिबिजा हिन्नु तन वस्तु अंगी कुज्जे को बेनो फुटा फिहि कुज्जे को दिबिजा हिन्नु तन वस्तु एकमा नूर हेवे कोई मेदवरी बैफर आगुल में के तेरे गए बा बेनुवा कुज्जनुई में दरी को माने के दरी फुल वट्टा वैसे बले मी हकीकतुगा कंतत कोगे माने को तेन आगुल में कने फहुं किने कम कंतत वेगे मा दानी आगुल में ए नुरु है कुज्जा वेदान एम्मे हे एम्मे रंगल कुज्जा कम एम्मे अलादा कुज्जा कम हेमा आगुल में मी नमूना आगुल में दिबि गन्नम वी अल्लाह सुब्हानहु व तआला हेमा एकमाना विहे इरुगा मियोति अंगन कुज्जा एमरिका विस्नवालवा एकमना गवाह कदं बयान करवा फनी قالت رب اني وضعتها انثى एति मन्नगे वे रसकदा को मियला मी विहे यंगी कुज्जकी हम एकल मकसदा ए अजुम कुरी खंततका खिलाफ वागते मिवनी एह नमोस अल्लाह सुब्हानहु ता हियो रंगल उम्मीद करे बेरी बयान करवानी वल्लाहु आदम बिमा वضعت وليس الذكر كالانثى अल्लाह सुब्हानहु व तआला मोलद देने वडिगे मानी कीवे कम फिरिहि कुज्जगे बदल गा अंगिन कुज्जको देव्वेवी फिरिहि कुज्ज बदल अंगिन कुज्जको देव्वेवी कीवे गन कम अल्लाह मोलद देने वडिगे मानी हे मिकोत अगुड मिन जेन हकीकतुगा मिवर रुहे बैकम गवा देव्वेवीति एकम रुहे बैकम गवा हे एकमना कीनेतो अंगेनि फहुम एमे फहुम मी वी कीनेतो ए दरी कलमलु नकियई मरियम अलैहि सलाम එකමනා කියයි මුලි එම්මහා අංහෙනුම් තකන් ખાસ කොරෙවිගෙන් වා බේකම් වෙදේ ගොතුව
mi ade fuani ekamana kiyai Allah subhanahu wa ta'ala ge matu rasula Isa ge faanuge ma kabadun kamuga ade mi ade fuani ema ekamana mi danani Allah mola denwdige mani amhi kujjege badaluga firihin kujjaku devvi kiveka walaysa dhakaru kal unsa firihin kujjaka mane firihin kujjaka ibwar wegen oyi amhi kujje mane ki ya ukan kurman khasa kurman balada eruga firihin kujjaka amhi kujjaka tafat pura masaka bistafat ema Allah subhanahu wa ta'ala denwdige mani wa inni sammaytuha maryam hamaka shawarum westiman kamana ekamana mane ki darifula edari kambadunna ad namege gotuga maryam ge namu nandevi ಕಮಿಸ್ನವಾದ ಮರಿಯಂಗೆ ನಮು ನಂದೆ ಈ ಮಾನೆಕ್ಕೆ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆ ನಂದೆ ಇರುಗವೆಸ್ ರಂಗಳು ಹಿಯೋ ನಮಿಕ್ ಕ್ಯೂಂಗೆ ಆಸ್ವಾಕಮೆ ಫಾಡುಗೆ ನನ್ನಂ ಕ್ಯೂಂಗೆ ಬದಲುಗ ಮಾನನೆಂಗೆ ಏಕಿ ನನ್ನಂ ಕ್ಯೂಂಗೆ ಬದಲುಗ ಹಿಯೋ ರಂಗಳು ರೀತಿ ನಮೆ ಕ್ಯೂ ಹೇಮ ಮರಿಯಂಗೆ ನಮು ಆದ ನಂದೆವ್ವಿ ವೈನ್ನಿ ಉಯಿದುಹಾ ಬಿಕ ವದುರ್ಯತಹ ಮಿನ ಶೈತಾನಿ ರಜೀಮ್ ಅದಿ ತಿಮಂ ಕಮನ ಇವ ಇಲಾಹುಗೆ ಹದರತುಂ ರಕ್ಕಾತಿರಿ ಕಮಂ ಎದೆಮೆ ಎಕಮನಾಗೆ ದರಿಫಸ್ಕೊಳು ರಜಂ ಕೊರೆವಿಗೆ ಬಾ ಶೈತಾನಾಗೆ ನುಗಾಕಂ ಸದಾಮೆ ಕೊದ್ದಿವು ಎಮ ಹಿಯು ದುವಾ ಕೊದ್ದಿವು ಮೀಕಂ ಎಬೆಂಗೆ ಮ್ಯಾಂಗ ಫ್ಯಾನ್ ದರಿನ್ನ ಹಿಯು ದುವಾ ಕುರ್ಮಕಿಯೇ ವರ ಮುಹಿಮ್ ಕಮೆಕ್ ಏಗೆ ಸಬಬು ಮರಿಯಂ ಗೆಫಾನ್ ಫೋನಿ ಹಿಯು ರಂಗಳು ಸಾಲಿಹ್ ಬೇಕಂಬದೆ ಗೊತುಗ ಹೇಮ ಮರಿಯಂ ಗೆಫಾನಕಿ ಹಿಯು ರಂಗಳು ಬೇಕಂಬದೆಗೆ ಗೊತುಗ ವುಮುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮುಹಿಮ್ಮು ಎಕ್ಕಂತಂಗೇ ekамನಾಗೆ ಮ್ಯಾಕಬಲಂ ಕೊರವಾ ಫಾ ದುವಾ ಹೇಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದಿಕುರ್ ಕೊರವಾ hem algonme darinna hewduwa koranjini ekudin bodetwi manota ekudin goswi manota nobama ku diyama ekudin rangalu korabba to ennu ek badalu geege kurin wes darinna duwa korumaki asfa kame nabi bekalunge sunnatu algonme na fennum ekkame ibrahim ge faanuge kiban khassa gotegga wara saaf ku algonme na fennum ekkame darinna duwa korumaki komekos ekamana duniya awma fahuga ekamana uluma fahuga khidmat kora hisaba jahum Allah subhanahu wa ta'ala ekamana ge bedhettu manike ekamana hawal kore baitul maqdis he baitul maqdis ka ergo tibe ilmu divige ma miho mi hawal wo minani bedhettu migotum Allah subhanahu wa ta'ala ekamana manike maryam ge faanu ge bedhettu Allah subhanahu wa ta'ala ge matweri nabiyya zakariya alayhi salam hawal kore be egutan ekadang minwar kore be komekas ekamanaage bedhettum ma behe gotukala bayan korwa fani fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin fahtiman raskadange hiyo rangalu wegen ba gotuga ekamanaage kiba maneki maryam ge fanu mamma furuge kiba ekan qabul kore bevime wa ambataha nabatan hasana adin fadan hiyo rangalu gotuga ekamana tarbiyat kore bevime manke maryam ge fan wa kaffalaha zakariya ekamanaage bedhettum tima raskadange zakariya ge fana हवाल करे बेबी किने तो हवाल वेगिन दिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला बयान करवा फनी कांत तो वेगिन दिए गोई एरगो वेजी हवाल माने कि मरियम के फन खास वेगिन में दिए कोएगा कुरिया कोने फिरिहन मुनिमस में आइजन कोरेवेनी बैतुल मक़दिस खिदमत कुरमा इल्मु गेनी अलकम कुरमा मिफद कंकम हेनस मिफार में गेने मुनि अंगिम बेकबदे हम अंगिम बेकबदे ए बेकबदा माने माने ए कुज्जाया मेदुगा हवालवाणी काकुतोया मेदुगा एरुग तिबि एगतिरिं एम्मे दीनी कांतत दण्ण एरुग तिबि रंगळु मीहुंगे मेदुगा इख्तिलाफ काकुतो बलहट्टानि ಕೊಮ್ಮೆ ಮಿಯಗುಸ್ ಬೇಣುಮಣಿ ಎಮಿಹಕು ಬಲಹಟ್ಟಂ ಬೇಣುಮಣಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಸ್ ಮಿಗೊತುಗೆ ಮತೀಗ ಗುರುವತೆ ನೆಗುಣು ಇಲ್ವೆನ ಬ್ಯಾನ್ ಕೊರುವ ಫನೆ ಗುರುವತೆ ನೆಗಿಫಾ ಗೊತಕಿ ಏರುಗ ಬೈತುಲ್ ಮಕ್ದಿಸ ಗ ಹಾಸ ಗೊತೆಗ್ಗ ತಿಬ್ಬೆವಿ ಬೇಕಲು ಎ ಬೇಕಲು ದಿಯುಫಂ ಗೆಂಗುಳುವ ಗದಂತ ಕೋರಕ ದೂಪುರೆವಿ ಎಮ ಎ ಕೋರುಗ ಎ ಗದಂತೋಗೆ ತೆರೆಂ ಎಮ್ಮೆ ಅವಹ ಕುರಿಹಾ ಗದಂತ ಕಬುರೆಂ ಕುರಿಯರ ದಾ ಗದಮೆಗ್ಗೆ ವೆರಿ ಬೇಕಲಕು ಹವಾಲುವಾಗುತ್ತ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಸ್ ಮಿಗೊತ ಏರುಗ ತಿಬ್ಬೆ ಮೀನುಗೆ ಹುರಿಹಾ ಗದಂತ ದೂಕುರಿ ಫೆಂಗಡ ಫೆಂಗ್ ಗಲಂ ಮಾನ ಎಜಮಾನು ಗಲಂ ಹುನ್ನನಿ ಎ ಮಿ ಲಕುರಿ ನೋತ ಫಿದಾ ಫದ ಇಚ್ಚಿಗ ಮಿ ಹುನ್ನನಿ ಕೊನುಕ ಹದ ಇಚ್ಚಿಗ ಮಿ ಹುನ್ನನಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಸ್ ದೂಕುರೆವಿ ಏಗೆ ತೆರೆಂ ದೂಕುರೆವಿ ಬೇಕಲ ಜಕರಿಯಾಗೆ ಫಾನಕಿ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಜಕರಿಯಾಗೆ ಫಾನು ಗಲಂ ಕೊಳು ಏ ಅವಸ್ವೆ ಫಾವಾ ಗಲಂ ಕೊಳು ಮನೆ ಗೊತ್ತು ಗಲೆವಿ ಮನೆ ಒಯ ಎಕೀಗ ಅವಹ ಬಾರದಿಯ ಗಲಮೆಕ್ಕೊದು ಮನೆ ಮಿ ಮನೆ ಗೊತ್ತು ಗಲವ್ವವ adin fada maryam ge faanu ge bedhette won zakariya ge faana hawal korebe
එහෙන්කම ರಂಗಳು ಹಿಯೋ ತರಬಿಯತೆಗ್ಗ ನಬಿ ಬೇಕಲೆಗ್ಗೆ ಬೆದೆಹಿಟ್ಟುಂಗೆ ದಶು එකමනා තර්බියතුවමුයි ඉෆ්ෆෙත්තරිකම අලුවෙරිකම තක්වාවෙරිකම මිරිහා කමගේ කමනා තර්බියතුවමු ආස්පවනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකමනෙන් ખાસකම දෙවවාෆෙ එයි එකමනායන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මේවාත දෙවවා දෙවුම් එම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු කරවාෆනි කුල්ලමා දඛල අලයිහා සකරියා al-මිහ්රාබ වජද ඉන්දහා රිස්කා සකරියාගේ ෆාන එකමනාගේ හාදු බෙල්ලුව මට්ටක මිහ්රාබ ඉතිහාස කොරිෆවා තන වද වඩා ගන්නවා කොම්මෙ හිදෙග්ග ෆෙනි වඩා ගන්නවේ එකමනාගේ කෑරියක මේවාත වනිකු බයි ඉල්බෙනි බය කරවා ෆනි තෆාත් කොරිෆවා කම්ග හුනු මුසුමුග ෆිනි මුසුමුග ખાસවෙගෙන් වා මේවා ෆිනි මේ හුනු මුසුමුග ෆිනි මුසුමුග අදින් ෆදා ෆිනි මුසුමුග හුනු මුසුමුග ගොත ખાસවෙගෙන් වා මේවාත එකමනා ගාලි වබදු සුන්නාති زكريا غفان فني وداغت إهن زكريا غفان كمنا الجنبيه يا مريم أن لك هذا إيه مريم غفان كمنا يمي تكت دي وداغنوني كنت نكنتو إهن كمنا مدنوني قالت هو من عند الله كمنا مدنوني اتكتكي الله بحضرتم دبوا تكتشي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هم كشور الله سبحانه وتعالى එකදාගේ ඉරාදු කරවි අලක බකි හිසාබෙන් නිවර බකි මින්වරෙන් නිවර එකදාගේ රිස්කු දෙවොයි කොමෙකස් මිගොතුක මතිගේ කමනා බොඩ්ෆුල් වමු ආස්ෆවනි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකමනාගේ දරිකලුන කියයි මුලි මිස්තකුන්නවා හෙක්කෙගේ ගොතුක එකදාගේ දෙවෙවි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වහී කරවාෆනි وجعلنا ابن مريم وامه آية අල්තිම රස්කදාගේ मरियम के फान के दरिकलुन्ना आदि ए दरिकलुंगे आदि मम्मा फल मानिक मरियम के फाना की यही हेक्के की कोतुका तिमर रस्कलांगे देववी में मुजज़ात के कोतुका हेक्के के कोतुका अजाब कुरान में कमी कोतुका मिस्ता होंगे चलेगा देववी कमुगा बयान करवा फान को में कस एक फहुगा देगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला कमना गवाह का खास कोते के तफसील को बयान को देवा फानी मरियम सूरतुगा कलांगे बयान करवा फान देंगे एक फो कांत तहिंगा दिया එකමනා බොඩුෆුළු උමෆහුගා කන්තත වෙගෙන් දිය ගොතකි එකලංග බයන් කො දෙවා ෆනි වذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فتوغا معنی کیرت قرآن و خلیفان حدم کو دیواش مریم گفانو گواهک එකමනා අහුදුන්නා වකි වෙගෙන් معنی کی කලංග අහුදුන්නා වකි වෙගෙන් ඉරුමති ෆරාතු ගවා හිසාබක එකමනා වඩා ගන්න විහිඳු එම එකමනා මීස්තකුන්නා වකිව වඩාගත් මට්ටක අලුකම් කුරුමුග ખાસව මට්ටක ඉරුමති හිසාබුගවා හිසාබක කමනා වඩාගෙන ෆත්තඛදතු මින් දූනිහිම් හිජාබා මීස්තකුන්නා වකිවකින් කමනා හුන්නෙවි වකින් ගිනි කන්නා කමනා උළුවම් ගෙන්දෙවි ෆාර්සල්නා ඉලයිහා රූහනා ෆහිතිම රස්කලාගේ රූහ මානේ කි ජිබ්‍රීල් ගෙෆානෝ තිම රස්කලාගේ ෆොනු වෙවීමේ එකමනාගේ අරිහ فتمثل لها بشرا سويا فهي تمار رسكدانge ekale fan fon wewime kamanaya in umuregge insane ge gotu jibril ge fan insane gotu ka timar raskadange fon wewime ema mi hadisa ki mi isa ge fan duniyen awmuge wagutu kurimatuwan dimawi hadisa em ewagutu ka allah subhanahu wa taala jibril ge fan insane ge suraga fon wewi maryam ge fan gariha එහිඳු මරියම් ගෙෆානෝ මාමනේ මරියම් ගෙෆානා ජිබ්‍රීල් ගෙෆානා ඉන්සානගේ සූරාගේ ෆෙනි වඩාගෙන විරුගා එකමනා ඇඟි වඩා නොගන්නවා ඒ ජිබ්‍රීල් ගෙෆානෝ කම එහෙම වේ එකමනා ඉතුරු මීහ කොණෙන් එතනු වේ එහිඳු එකමනා බිරු ගෙන් එකමනා මානේ එකමනා කි ඉෆෙත්තරි බේකමල නුබා ෆාහිෂ අමලෙන් ඉෆද ඉද්ස් කාලකම කුරවා ෆෙනෝයි එහෙම එකමනා ए आ मीह को माने के जुवाना मान जिब्रील के फान इंसान के सूरागा नि वडागत हेम नुबा कमक मगफहि विदाने कमटका नुवत नुबा कमक ngara gane विदाने कमटका अल्लाह सुब्हानहु व तआला कमना दुआ करे वे قالت اني اعوذ بالرحمن منك ان كنت تقيا कमना विदालुए हम कशवर में रहमान वंत इलाह ब हजरत तिमन कमना तिबागी किबा रक्काते कमन एदमे इन कुंत तकिया तिबा की तकवा वे कम गवनीनम एम तिबागे किबान गुबनत नुबा गोस नियतेग अतुज कम गवनीनम तिबाग किबा तिमन्ना सलाम कोदे उमा रहमान वंत इलाह ग हजरत तिमन कमना इदन्नो एहिंदु जिब्रील गफानो
مريم جفان الدنوي قال إنما أنا رسول ربك تمن نواكن كشوري كمنا جبي رسكدان حضرة فنوي رسولك كمجي معنى كي فنوي ونو بيكالك كمجي ليهب لك غلاما زكيا أي كمنايا مي يعني विष्णु तूनु हेव रंगलो दरिकलकु देव्यो मटके एम रंगलो हेव हेव हेवलफा रंगलो दरिकलकु देव्यो मटका फोनुगुनु रसूदकी इहिंदु एकमना अजाब फुलुवेगिन स्वामी करवनी قالت أن يكون لي غلام كينه هي تمنى كجكو لبيني ولم يمسسني بشر تمنى كا معنى تمن كمناي حشكولوغا إفس فيرهنا كبيه فإنوي معنى كي إفس داريه كليبه فل إفس قال عمل تمنى هنگا فلن كينه تمنى معنى تمن كمناي داريكلا كليبادا غنواني ولم أكو بقية أدين فدان تمن كمناي كيمي مي එකල ෆාහිෂ් නොබෑ අමතක්කෝ හෂිවික්කා මිකොතන් උලේ මීහකින් නෝනේ එහෙම තියෙන එහෙම කිංගින කිවන්නේ දරිකලකු දිබ්බඩා ගන්නවා එහෙඳු ජිබ්‍රීල් ගෙෆාන දාලවනි قال كذلك قال ربك هو علي هين එහෙඳු එබේක දාලන තියකොතෂ කන්තමොති මන කමනා කීති ඉෆෙක්ටරි හිය රංගල බේකඹදකේ එහෙනමස් قال ربك هو علي هين එම කමනාගේ වේ රස්කලාංගෙන් එකම කියයි لوي فصيح كمكي إيقوت الدريكو ديو مكيي ولنجعله آية للناس أدي الله سبحانه وتعالى إكلانج لبوانه كمناج دريكلون نكيي ميستكون نوا هكيجي قطوك معجزاتك قطوك لبوانه ورحمة منا أدي انفدان تما معنى الله سبحانه وتعالى ورحمتك قطوك وكان أمرا مقضيا إكنت بري نمفي من الله سبحانه وتعالى قضوه قدره إكم بري نموافي وني إيقوت إكم هنگا इहिदु इल्मेनि बयान करवा फनी जिब्रील के फान एकमनागे ग्याकोल फुमेलेव्वी कम माने के इब्विस काल नुबा अमले फाहिश अमले कोरेव्वी किनो हम एकन एकमना ग्याकोल फुमेलेव्वी कमुगा ए फुमेलेव्वु एकलांगे माने के एकलांगे लेव्वी कमुगा एकलांगे रहीमुगा माने के एकमनागे रहीमुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला ए जिब्रील के फान ए फुमेलेव्वु लेव्वी एकमनागे रहीमुगा Allah SWT egota minveru koribbevi adi aaki kamana Isa ge faanaage rakkawa wadagene em evvis kala niba fahish amale not efada evvis kala kami hinga foni kino mi hagigatuga yahudi pura dawwaine maryam ge faan fahish amal korabbagen kamuga Isa ge faan de wadagat enum sei muni dogu dawwai ekada efada evvis kala kami hinga fenwe hamaken jibril ge faan wadagen ekamanaya fume devvevi ma ikiga ईसा गिफानागे रक्कावे बडागेने कोमेकस मी वर बोडु कमिंग कुतुक वेगेंदी एकमना की इफेक्टरी बेकमदे दुआ को सेफद नुबा कमक नियगने फद कमे दुआ को फोआ बेकमदे नुने देन अल्लाह सुब्हानहु बयान करवा फनी कंतत हिंगा दिया गोई एकमना बलिवे इंदे गोस मी सिरियातुग एकतन इन्नवा एम्मे फहुम एकमना विहियोमुगे वगुतु अन्नं कैरिवीमा एकमना ऐन्नेवि हिसाबुमस एकमना वडाගෙන්නෙවි බේර ඒ රෂුමස් බේරන එකලේ මානික එකමනා අද ලුකුම වඩාගෙන්නෙවි ලුකුම වඩාගෙන් එකමනා කදුර් රුකෙග්ගේ බුර්දෂුග එකමනා ඔන්නෙවි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකම් බයන් කො දෙවාෆේ فاجاءها المخاض الى جذع النخله එම් එකමනා මේ කදුර් රුකෙග්ගේ දෂුග එකමනා ඔන්නවා එකමනා විදාලොයි قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا تمنى هو هلاكي کے بڑکما معنی کی تمنى معنی کی وینا ہنھا کمکا اکیگا එකමුගේ බොඩුකම අකීගා එකමනා මිදන්නවනි මිත්තු قبل هذا මීගේ කුරින් තිමන්න මරුවිනම කියා ළඟලු විහිජ মানে কি මි එක් විහියමුගේ බොඩුකම කන්න එහෙනමස් මීහුම් කුරානේ ෆුරස්සාරයා විකන්තමුගේ බොඩුකමට්ටක එම් ඒ කුරින් තිමන්න මරුවිනම කියා ළඟලු වකුන්තු නසියම් මන්සියා අදින් ෆදා මිකන්ත හඳානිත් ෆවා මිහිගේ ගොතුග වීනම කියා ළඟලු විහිජ එහෙම එකමනා එෆලා බයන් කර කොමෙකස් එහිඳු එකමනා ඊසාගේ ෆානාගේ රක්කව වඩාගෙන අදින් පදන් ඊසාගේ ෆාන විහිමුගේ වගුතු ආස්තෙහුණු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකමනායන් ඉංගෙවි එකමනා බිරුණු ගතුම හාස්වේ කම්බොඩු නෝම قد جعل ربك تحتك سريا අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකමනාගේ දශෝග
fen araka adin fada ekamana oyvene goy kadange minbar korevevi adin fada kadange engevi wa huzzi ilayki bi ji'di nakhla kamana dimala kadurru taluwa lawashe tusaqit alayki rutban janiya erum faave dombe fakka wefwa mi kaduru kamana faabana mani erukum faabagen annani komme kase gotuga Allah subhanahu wa ta'ala levevi adin fadan Allah subhanahu wa ta'ala ekamana engevi ekamana hinham jihi wada gatuma kamboduwe has luma Allah subhanahu wa ta'ala ehuriha kamaka jaminu wodigen wakam ekadange bayan korevevi adin fadan bayan korevevi kamana wada gannawa iruga evves miyaku kamana ya sual koraga afikamuga waninama kamana vidalu washe timanna mihiri rahman wanta ilaha adina dure bonigene evves mihaka wahaka rudekkuma hem evves mihaka wahaka rudekkuma timan kamana mihiri nadur bonigene mi hem evves mihaka wahaka nudakkash hem Allah subhanahu wa ta'ala inge vigotuga matiga ekamana vihiyoma fahuga Isa ge faanage miistakunge teriya ekamana ge rasha wadagenne ehindugam yahudin emihun ekamana tuhmat kuram fesh ekamana nuba fahish amale kuri kamuga ekamuge tuhmatuga kuram fesh hem Allah subhanahu wa ta'ala bayan korwa fani fa'atat bihi qaumaha tahmilu edarikalunnage ekamana ge gaumuge mihun gata wadagat ehindu ebami bunye qalu ya maryam laqad ji'tu shay'an fariya e maryam ge faane kamana tie wadagati boduwegen ba nuba kamakagene ehma emun qabul koragot yo rangalan hiyo ko tarbiyat ko ekamana kiye ifada iffetteri bekamade gotuga wani ko nuba fahish amale koggen darikale maane darikale kagene ti wadagat ya ukhta harun e harun ge ukhtoe mi harun ki mi musa ge faanu ge akh harun no niki ennamois maryam ge faanu ge maane maryam ge faana gaattima ge harun kamuga asfoni ema harun ge ukhte ma kana abuki imra sawi wa ma kanat ummuki baghiya kamana ge mi al bappe ki ei nuba mihen nune adin fadan kamana ge mi ad mamma fola ki ei nuba fahish amal to kumulun mihen nune ema migota bayan koddevi komme kas ekamana ishara kore be hinduga Isa ge faana hindu Isa ge faano wahak furu dekkevi Allah subhanahu wa ta'ala ge mujiza ekadange bayan kodde mane ki mihan sabangan emme bodu em mujiza ta ko tere himenigen wa mujiza ad Isa ge faano ekadege faano tuppulu iruga wahak furu dakkawa ekadege faana ki Allah ge alikkama ad rasulege gotuga Allah subhanahu wa ta'ala fanuwane kama adin fadan Allah subhanahu wa ta'ala ekadege faana shariye bawada wane kama mikan kamge wahakan ekadege faana khabar debe enna masmuhulha kamenge bayaminga lomacha fenugen dierues banu Israel ge tere yahudin ge tere gabi mismihon ekam qabul nuko ekamanaya ekamge tuhmat maniki zine kuri kamge fahish amal kuri kamge tuhmatu ebamin koramundia adin fadan yahudin adives qabul kora gotuga Isa ge faana ki rasulan nu nabiyyen nu eki emon ane tuhmat kora gotuga ei nuba fahish amale koggen libi wadagenne dari ege gotuga ebamin tuhmat korana miya khilafa nasawaran ege anekkolo midie anekkolo haddu faanala Isa ge faanu ma koramun gos manik yahudi midiyei Isa ge faanu ge ad mi Isa ge faanu ge ad mamma fu maryam ge faana ihanet kum hitamun gos nuba ichi bowa nuba tuhmat tamal womundi miya khilafa nasawaran diyei maryam ge faana ekale ge faanu ge mi manik ikamana ge ad darikalu Isa ge faanu matveri koramun gos ma koramun gos khaleggi daraja de hisabe mungendi hemem qabul koragotu Isa ge faana ki Allah ge darikale gotuga ilahi ge gotuga ebamihum qabul koramu hem egota goswani hemi mamiga meduga tibay kimi aharbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge ummat ge mihu muslimu ei aharbe qabul koragotu Isa ge faana ki Allah ge rasule Allah ge nabiyye Allah ge ale adi maryam ge faana ki ei teduweri heolafa iffetteri bekamal hemami Allah subhanahu wa ta'ala maryam ge faana behegotu bayan korwa fa minbaraki den ege fahuga maryam ge faana meduga bayan korwa fa no ekantata hinga fa gote aje kiretu qur'an go asad nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge sunnatu go bayan ve asfaino mi hadisa maryam ge faana hadisa ngol men dibe bay muhimu filawala takabbala laruga emme muhimu filawala ki Allah subhanahu wa ta'ala kuladu mantaka ekalange edodi genne gotaka edigode gennevi
gotakan edorigenne iregga hidegga ekalange takit khalu korwa faratik hem Allah subhanahu wa taala evves firihenegge meduveri enneti ekalange wani Isa ge fan wani khalu korwa ege kuri ekalange wani bappay mammay neti firihenegge sanghenegge ves evves kal dawren neti Adam alayhi salam wani khalu korwa adin fada mammay ge dawren neti Havwa ge fan Allah subhanahu wa taala khalu korbe ege fawg Allah subhanahu wa taala bappay ge dawru neti ekalange biwani Isa ge fan khalu korwa adim fada algon men inginda kamaki algon ge macchamuti kiyaman terivunka Allah subhanahu wa taala angawafa ingemun tahuka kiyaman terivunka ei algon men kitamme maslahatu kam gawenama sadi maslahatu nekkaman hiwa kam gawenama Allah subhanahu wa taala minbar for ruhi ekalange kiyaman gat mikan algon men Maryam ge fana adim fada Maryam ge fange ade mamma fuluge faratum wes algon men fenigen gos fowani anik kamaki hiyo rangal gotuka tarbiyat kurunge muhimuka kuriga bayan be die gota darin naki amanat e darin hiyo rangal gotuka tarbiyat ko e darinna rangal hiyo namek kiuma e darinna dua kuruma e kudinna rangal hiyo kantattaka magfai koddi rangal kantattaka e kudin khasa kuruma ki ei algon menna asfawa kamik em rangal hiyo tarbiyat dinu hiyo rangal tarbiyat deveni hiyo rangal bayaka hiyo rangal manga fanna hiyo rangal tarbiyat deveni imemme furtam darinna hiyo rangal tarbiyat dinmattaka manga fan furtam rangal hiyo rangal baygotuka wanjehik Maryam ge faanoge e rangal hiyo tarbiyat ibadagati ekamanage ad bappa fula kiyai hiyo rangal bekale mamma fula ki hiyo rangal bekale me maniki bekambale adin fadan ya ki ekamanage belehettuma hawad wadagennevi Zakariya ge faana kiyai hiyo rangal bekale ehma mi gotum haqiqat hiyo rangal tarbiyat khassa ko dibigen annan miya khilaf wes bay faradde enam saam sodaki ei anin eme fahu khulasa eme fahu nukutaya ki eme fahu faida ki mi Allah subhanahu wa ta'ala mistakum imtihan ko rawaka ekamuga algol men ketteri wanjehek em Allah subhanahu wa ta'ala Maryam ge faanam wes ketteri kam ekalange lawwa fani mani ketteri uma angawa fani ekan kamamedu haswe kambodo wada nugatuma angawa fani ei ekamana Allah subhanahu wa ta'ala kurmati korvi mi bodogem wa imtihanin imtihan ge kamana wani ketteri wadagen fa mistakum ekamana adi adad dam dem wes furassarakum ekamanaya fahish amal kurevi kamuge tuhmatu adi wes kore hasagotage yahudi ehmima e mistakunge angam mi mistakunge angayakun aren nugannana komme sebbay polene faado kiya ecche kiya malama koramihu miga muhim kamaki he rangal gotuka sabitu Allah subhanahu wa ta'ala ge maguga miha sabitu den ege foge dimawa kantutaka miha ketteri elum Allah subhanahu wa ta'ala rangal he goy minbaro korabwa Allah irad kore biya inshallah maadama him hadisa ka gi irad kore badal kollan to ay Allah subhanahu wa ta'ala algon menna he wisnu devevu agi algon menna ki he rangal bay kam labba algon menge darinna ki wesi rangal bay kutuga labba eko dinna he rangal tarbiyate Allah subhanahu wa ta'ala minbaro kore bevu سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته